Ani besar kini. Terang nang mana? Ang Jotono lam suko a secret life diary channel. So chini tara bachote monashong tinengka Koreani sal amo sengjoto semono. Te a Koreani sal keba ma babu taku buku bai tong thoksa takine jora lakena te keba kepal hamya kable jora rok laine tongsa khana thigediba. But a Koreani salo nini no khungo kaham kita parangka eba birman dosa manija tonglaima tongsaka nini bekhan koksno communication ta pokdi. Norok display khoroksa chalana nukiman khana binimung Krishna Devarma kamingka chori lamni ram nakorwa tabuk tam ka henmale e Krishna Devarma laithane salo ekdom kiri Masicha ke bad accident ange thei thangsaka aw nor kubina khana ka miani sarik jora ka Khairokono Krishna Devarma nokni simi bachalogu Bisram gonjo bazaro thangi toma jorano lama kazaro khungsa to garbe thotalema darte bachalokna Krishna Devarma ajakano gerok muthake baki klaime bai ekdom kiri Masicha ke bokrok khasarti phatu thichasar ru angai thangka yaklo Krishna Devarma no sakhamnogo rohore rika haipono bokrok khasarti phatu serious angma darte Krishna Devarma Khairok Masicha ke o sakhamnok bisikano langma soi thangjaka norok jodi ei taku Krishna Devarma bahake accident engka bineo accident engma jaga bo jaga sak dukuma ka amno video ni bekati footage kaham ke naimo se tongha ke jine WhatsApp group eba ke Telegram group haboi nadi jeng a jaga video share korinai norok nogui manai Krishna Devarma no ama hake bad accident engai thema nogui patiko jeng amano sanai place ke joto bad gari chaloknai joto turuk turikeno chaloklai di Oloke boni khanai nukma kahai biani birman dosa mansa phanyo amake ba shigalag and most important angka bad scooty chalo phano helmet thubi chalo gradi because many salo thine Krishna Devarma bo jodi helmet thubjak henkai bini bokrok khasarti bo phati gala khamo thibo thangla khamo so chini tara baitole munashong amono nugui khanai kaham hame wan suladi te o video ni ne kebo ba chalo nai and gari chalo nai taku bukuk dolno phano share kar di jotono kaham kerengke bad gari chalulai thong jeng tam nam sek dofar kapar ke chalung na ba jesa jaga thangbo teruk sulo ke chalugone jeng je thana musuma jagao thangi soguyu jodi speed khai chalu khangka ba boskhele tati sokene ba sudo 1 minute sekang sokene eba 5 minute sekang 10 minute sekang sokene phiaba nini o 5 minute 10 minute 1 minute ni khela thangtani eba doi chaluk thani no nini kaham langma nini onai thok sungsar ama babu tako bokono yakarima thamani amon khai kuno khel khane karke haja o kisi sa thok 100 ml 200 ml no shap khatine haigaba 3-4 minute time no shap khatine nijini langma samana khai khel kare haja amono kisa wansuladi sijang nongja tiprasa lukorok jeng amono sanai bad gari jasapana chalokti teruk terkena chaloklati te kuno dino wrong side eba nini side to chaloti wrong alka phachente thange amsak overtake bota khalati oloki biani biang angai mano tini o tako Krishna Devarma ama ke kaisa khungsa auto gari thote lama sakha belano Khairok Masicha ka khamjanai kok tau tini hangren jora se bini no khungko hake kablai mokol mukti yorklai ma tongnai jakhana boingka ba tongso sa thok bini no khungko hangka ba dukhon anglai ma tongjaka heda so chini dara baitolte munashong je chini video na tone amono jeng normal message sirwa jotono kaham kreng tonang tong kaham ke wan suge nijini live no save khai talangbadi phadingke jeng of video ni bekhate next update eba katal update ba norno jeng sairenai tini 21 April salmari phung achuga ekdom marke nokbar watete pharang kokma bai asigor bekhago tonai 14 years eba ke 14 bosone khoroksa monai small Devarma ni sago Perang kokiri paima bai a 14 bosone monai small Devarma tabu khasia basai malia bahan rokok bai jagani kutolese manliya ekdom Khairok Masicha perang kokjagai sak duku manma bai monai small Devarma tabu bedok kalajak abaki nukuni buma tabu belakino bekha duku nangi kapjak jingne rangkari bigra borok ani besano bahake hamrui manai bahake doctor phonugoi naikoli manai lokro kisa singno najadi hnei perang nangjak nai small Devarma ni buma camera buskang nuge kabai tongjaka amo Khairok nuge chini kha belai cost manu tangi hinkai oti prasar birman te bupro kaksinai wati kebang phakebo chini borno thiyo nokbar kotor phakebo chini borno thiyo te perang kokhaibo chini borokno perang nange thiyo jasa pan ongke chini borok mangsa thiyi tomani nukjak siu actually chini ti prasar ni kapal se hamyang khana
tini o Korea ni sal Korea pusaro gam sik tong thoksa thoke ma babu tako buku bai joto miloi tong thoksa thoke tona jora se bork ni nukungo hanke mokol mukti koplon ke yor khlai kablai ma tong jaka ama Khairok nukai jengte tamole sasene heidiba chini borok ni kepal hamya khana Ani busa kini terang nang mani ang busa kari bari nai mali ya Kokborok một cái gì chứ anh tắm tắm khai đây tôi không sao đấy sao Norok display chini MLA Ronjit Dewarmano nugin man khana khoroksa bukhobe photo posak lajak la thani salo chini MLA Ronjit Dewarma khowai Ramchandra Gati MLA office thange nogo kipilma jora sodor goja kamini kaisa lama kinaro e buri eba bukhungno asukjak nuka aw bagai MLA Ronjit Dewarma e bukhobai kaham hamya kok salaina bagai gari bathage kok singma jora e bukhuk MLA Ronjit Dewarmano nugibo mungsa kokse sali eba MLA Ronjit Dewarma je kok simani bini answer se relia suto chini MLA Ronjit Dewarmano nasigi simi tongjaka tangi hinkai e bukhuk kok se manjaya bilaino kharma sisa suto amsak simya bini yakung bo hanyo hamya basawi himi manjaya e bukuni ati birman kostono nukai MLA Ronjit Dewarma bini yaphawo rang tomani je mansak chubawi kabuka te Buskang sal jora bahanyo bini jora manke eba bo je manmani abono chubathana heni sagai MLA Ronjit Dewarma or nor bahanyo e bukuno lamawo nuka hankai kisemi sasak chobalati heni MLA Ronjit Dewarma joto lukuno koikya eba saka man kokta e buku kokbo sawi manjaya yakung hamya himibo manje salbro nokni simi makhugi mang lama kinaro bathage je lamati laini lukuno chubaso sani tongjawo e bukuk Osingzaro ama hanya borok khoroksani problem kaisano khanamang nokmang जों amano sanamo sungo chini omutai hinjama ba tam khaima kalakya sabone ke ba kaham koreng tona tangboya chana sa ba kheribai te bo borokno hangka ba chana bo rang puisa kore mai kore te yakong yabo hamya khai rimani nuksaku amo saboni khalaimung eba sabono dos majra berne lukorok amano wansuk communication ta pogdi